Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidil mubaraki li tadzkiril Isra'i wal Mi'raji Sayyidina Muhammadinil Mukhtar. Walhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidil mubaraki li tadzkiril hauliyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani rahimahullahu rahmatal abrar. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul ghaffar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyyul mukhtar. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar wa ala alihil athar wa ashabihil akhyar. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, terlebih khusus kepada yang mulia Al-Habib Ismail Al-Aidrus beserta keluarga besar beliau, yang mulia para tuan-tuan guru, khususon yang berhadir pada kesempatan acara malam hari ini, yang ulun hormati segenap para panitia serta hadirin hadirat yang mudah-mudahan semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini dengan izin Allah kita dikumpulkan untuk mangganang Rasulullah, untuk maingat Rasulullah. Walaupun kita sudah takaluar daripada bulan Rajab, ya kita maadakan Isra Mi'raj kadada masalah. Loko pang disariki urang ba-Isra Mi'raj di bulan Sya'ban, kadada ai. Sahandak saban malam pian aruhan, dada urang nyariki. Bagus lagi. Mangisahkan kisah Nabi Muhammad itu kadada terbatas dengan tempat dan waktu. Pabila pian handak bakisah kisah Nabi Muhammad, oke-oke haja. Bahkan bagus lagi. Semakin banyak pian bakisah tentang Nabi Muhammad, makin bagus untuk menambah rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau perlu, anak-anak kita nang halus-halus itu, nina bobonya anak-anak kita nang didangarakan ka talinganya kisah Nabi Muhammad. Jangan sampai anak kita didangari kisah-kisah nang kada jadi hasil. Contohnya kisah bubungulan. Kayapa guru jar kisah bubungulan? Kaya kisah Palui itu bubungulan ngarannya. Palui jar hari raya ka pasar. Eh, handak hari raya ka pasar. Palui ini ka pasar nicis bangat pakaian. Nang kaya urang sugih. Padahal Palui itu dalam manakibnya kada suah sugih pian. Manusia paling miskin ya Palui. Tapi hari itu Palui kayaknya jadi orang sugih. Basalawar, babaju, buat ka dalam. Kancang kantong, isinya kalaras pisang wara. Sakali di pasar, maling maincar Palui. Kabalujuran malingnya bibinian. Sakali mamaraki Palui mancalok kantong di higa. Cop, calok ka kantong di higa. Kabalujuran banar, kantong Palui tumbus. Tabalujur pulang, Palui kada basalawar dalam. Sakali calok, langsung tatangkap burung kangok-kangok. Akhirnya jar Palui, "Napa nih? Jangan dicabut. Bila mencabut ikam kukuciaki maling." Paksa binian tadi kada mencabut lagi. "Napang kuciaki Palui maling wara, amun cabut pacang mati aku ja bibini kana pukuli." Baik mingkuti ampun Palui, nyata salamat hudah. Akhirnya Palui nang untung lah. Nang ngintulah dikisahkan lawan kakanakan, tu kisah bubungulan ngarannya. Nah, nang kita kisahkan tu kisah Nabi Muhammad. Macam apa Nabi di kampung sidin, macam apa Nabi berdakwah, nang kaya apa Rasulullah menerima wahyu, nang kaya apa Nabi berhijrah, kaya apa Nabi berjuang, perang Badar, Uhud, dan lain-lain sebagainya. Itu yang mestinya kita kisahkan kepada anak-anak kita. Makanya kada mustahil orang-orang yang ada di Kota Tarim, mereka-mereka balum tumbuh sisingut sudah rancak melihat Nabi Muhammad. Balum tumbuh sisingut mereka sudah rancak yaqadhah badapat dengan Nabi Muhammad. Karena dasarnya lingkungan mereka selalu membahas tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi malam hari ini kita mengadakan Isra Mi'raj, walaupun terlambat dikit ya kada apa-apa, boleh-boleh aja. Mengingat Rasulullah kapan pun, di mana pun, kada ada jadi masalah. Bahkan itu lebih bagus lagi. Nah, hadirin sekalian, di dalam perjalanan Nabi Isra wal Mi'raj itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak mendapati pelajaran-pelajaran yang sangat-sangat luar biasa, khususon gasan kita umatnya nang diberikan pelajaran itu. Walaupun yang melihatnya Nabi, yang mendapatinya Nabi, yang mengalaminya Nabi, tapi yang menjadi tujuan utama mengambil pelajaran itu adalah kita sebagai umat. Banyak pelajaran yang didapatkan oleh kita tatkala kita mengkaji sejarah Isra wal Mi'raj tersebut. Apa di antaranya? Di antaranya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam Isra Mi'raj itu, beliau melihat ada lobang kecil. Keluar daripada lobang itu sapi nang ganal. Lalu sapi tadi handak babuat ke lobang itu tadi, maka sapi itu kada kawa lagi. Ada lobang halus mangaluarkan anak sapi, mangaluarkan sapi ganal. Lalu sapi nang ganal tadi handak babuat lagi ke dalam lobang itu, kada bisa-bisa. Nabi pun batakun lawan malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, apakah ini?" Maka Jibril menjawab, "Ini adalah perumpamaan bagi umat pian, yang mana di antara umat pian itu," kata Nabi, "ada yang pamandirannya pambarangan, ada mulutnya ceplas-ceplos, tanpa memikirkan apa yang akan terjadi dari pamandirannya itu." Sehingga terjadi penyesalan, handak babulik ke lobang nang halus tadi kada kawa lagi. Ibarat istilah, sapi nang ganal kaluar dari lobang halus itu pamandiran. Handak babulik baasa ka dalam muntung, kada kawa lagi karena sudah takaluar. Ni napa pelajarannya gasan kita nih? Sebagai orang yang beriman, turutilah arahan daripada Nabi kita. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Siapa nang baiman lawan Allah, baiman lawan hari kiamat, handaklah baucap nang baik-baik. Kalau kada kawa, diam lebih selamat. Badiam lebih selamat daripada kita bapandir ceplas-ceplos. Lidah kita ni memang kada batulang, tapi kalau inya manyakiti seseorang bisa lebih sakit daripada pedang. Sudah banyak terbukti, gara-gara lidah terjadi perkelahian, gara-gara lidah akhirnya masuk penjara, gara-gara lidah akhirnya terjadi pembunuhan, gara-gara lidah terjadi gosip, gara-gara lidah terjadi fitnah, dan macam-macam sebagainya. Nah, makanya kita hati-hati bapandir lah. Jangan tapi pambarangan muntung. Ceplas, ceplos, ceplas, ceplos. Bahasa orang Banjar, banganga badahulu hanyar baucap. Ya lah, Bu. Banganga badahulu, Bu ai, bapikir hulu. Nang handak disambat tu pikirakan dulu, ni baik kah kada kah? Amunnya baik, sampaiakan. Mun kada baik, kada usah. Lebih baik badiam, lebih selamat. Apalagi nang paling rancak talimbah dalam masalah bapandir ni ibu-ibu. Tamaaf pulah, buhan pian muntung tabanyak pang. Jadi sedikit calungap kaytu nah. Calungap, ngerti lah aku calungap leh? Ceplas-ceplos, pandiran ni pambarangan. Kada kawa aja malihat urang pina mudil, ada gosipnya. Bibinian nah rancak kaytu rajin. Babaya aja dudukan di ambin tu nah, dudukan di pelatar, malihat urang batianan, geger. Tu lihati aja, umanya si Udin batianan pulang. Umanya Udin batianan lantaran ada abahnya Udin. Masalah apa nang manyangkut lawan sidin batianan? Bini, bini sidin. Nang manjujur sidin, nang maongkosi sidin, nang mambari napakah sidin. Kanapa kita nang sewot waktu urang batianan? Sarah urang, handak batianan kah, handak apa kah, apa awak umpat campur. Mudil. Ini aneh, ini. Urang batianan gigir. Kaya apa kisahnya? Nah, lain lah mun batianannya kada balaki. Masih anu tu jar kadada balaki, napa maka batianan? Geger, ya tawajar-wajar haja pang. Nang ini nih, aduh, hei, camuh sama sakali. Urang batianan gigir, sarah urang, bini-bini urang, mapa maurusi urang. Mudil banget. Malihat urang basapida motor Alfa, sidin pakai Alfa, ada lagi Alfa lah di Tanah Bumbu nih, di Palajau nih. Ada lagi Alfa lah. Sapida motor Alfa nang parapapapapapapapap aja nang gitu aja. Orang pakai sapida motor Alfa, basapida motor dua laki bini, baragap pisit disambati. Jakanya pakai Inmax aja baragap pisit ku kurang labih. Eh, masalah apa gerang nang layau taka situ? Ba-Alfa mesra lebih harat daripada pakai Inmax mesra. Kalau perlu basapida jingki, sapida tinjak tuh baragap, nah itu harat lagi pian. Eh, itu kalah anak muda nah hanyar-hanyar kawin. Nah hanyar kawin sapida motor gonol-gonol, baragap pisit ya wajar. Kalah tanding masih pian lawan kai-kai nang pakai sapida ontel. Baragap sidin kai lawan nini, kalah masih. Napa gerang pina masalah banar lawan urang. Aneh, nusia ni katuju ngomen ja gawian. Muntung pambarangan. Eh, jangan kita nang kaya itulah. Hati-hati, pamuntungan kita ni nah hati-hati banar. Hati-hati banget, apalagi menimbulkan fitnah. Apalagi nang dipitnah tuan guru, hati-hati pian. Hati-hati banar. Karena darahnya orang alim tu beracun. Dagingnya orang alim tu beracun. Pian tasambati bisa katulahan. Makanya hati-hati banar. Jangan sampai kita tuh menjelek-jelekkan mereka. Hati-hati, jaga pamuntungan kita, jangan pambarangan lah. Ini di akhir zaman ni pian kada kawa salah bapandir. Pian salah bapandir bisa dituntut dalam hukum. Bisa dituntut, salah pandiran dikit bisa kana tuntut pian. Media sosial, wajib pian berhati-hati di media sosial. Pian mengomentari status orang atau pian nang maulah status, itu wajib hati-hati. Muntung memang kada baucap, tapi jari nang mengetik tulisan. Itu pun ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Kalau bahari nang paling rancak berdosa itu muntung, wayah ini kada hanya muntung, jariji bisa berdosa. Karena kita mengetik, nah, ketik, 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 keluar bacaan, timbul status, dibaca orang, timbul jadi kontroversi, macam-macam terjadi nang kaya itu tuh dah. Akhirnya bisa bakalahian gara-gara status di Facebook, bisa bakalahian gara-gara status di Instagram. Makanya kita ekstra hati-hati dalam bermedia sosial. Bersikap bijaklah dalam bermedia sosial. Jangan sampai kita maulah-ulah kata-kata yang sifatnya menimbulkan kontroversi, ataupun kita menangkap berita-berita yang ada di situ langsung kita percayai, jangan jua. Karena habar-habar di media sosial tuh belum tentu bujur berataan. Belum tentu. Makanya kita wajib hati-hati lah. Wajib hati-hati. Paham, Bu? Paham, Pak? Media sosial ini kita wajib berhati-hati. Jangan sembarangan. Jangan sembarangan dalam menangkap isi berita. Karena kada berataan berita itu bujur. Bisa jadi dipalsuakan beritanya. Fitnah-fitnah itu banyak terjadi, pian. Pun maaf lah, kita pribadi aja mengalami macam-macam. Dan ini risiko turun ke dunia maya. Ya memang, kalaunya kita kada turun ke dunia maya, maka dunia maya itu akan dikuasai oleh mereka-mereka yang kada baik. Maka mesti ada tuan guru nang turun ke situ, cuman risikonya tanggung masing-masing. Itu pang sudah. Ada nang kayak ini nah, mengomen kayak itu nah. Seikung tuan guru memingkuti kitab. Lalu foto ulun di higa mamingkuti dompet. Pas di foto tu ulun mingkuti dompet. Makanya tadi ulun bawa dompet tu ulun tinggal di mobil. Karena ini bisa jadi bahan netizen untuk mengomen nang kada-kada. Seikung tuan guru mingkuti kitab, ulun pas kabalujuran mingkuti dompet, maulah dompet ditinggal di lapangan. Hilang. Apa sayangnya duitnya tahu kah? Ulun pingkuti di foto urang, sakalinya di komen kayak ini nah. Kita bisa menilai, jar. Yang satu memegang kitab, yang satu memegang dompet. Berarti yang ini nih apa yang ada di dalam hatinya. Ulun paham, berarti inya madahkan ulun mata duitan. Kada tabalik lah, jar dalam hati. Kada saurang kah nang mata duitan? Kenapa maka mangomen tuan guru nang kaya itu? Bisa-bisanya tuh mangomentari yang demikian. Masa orang bafoto mingkuti dompet dipadahkan mata duitan? Masuk akal lah. Kan kada masuk akal nang kaya itu tuh. Itu hanya cari-cari bahan supaya bisa menjelekkan orang lain. No, macam-macam pian. Ada dihabarakan Guru Yanur sekali ceramah 50 juta. Itu di Kalua nang gigirnya, tahu lah pian. Sampai abah-abah tuh abut manakuni ulun. Toh, bujur lah toh ikam ceramah sekali 50 juta. Astagfirullah bah, di mana nang kaya itu pian dapat habar? Ni ja gigir orang di kampung madahkan ikam. Ja ulun mun pian kada percaya, takuni panitia berapa membarii. Supaya nampak kebenarannya, jangan uujaran. Bila uujaran tuh biasanya banyak salah. Habar sakilan jadi sadapa. Kaya itu tuh. Geger di Kalua 50 juta sakali caramah. Cucuk ai ja katuju kaluar ka banua urang jar. Mun sakali caramah 50 juta. Bah, ja ulun, mun ulun 50 juta pian sakali caramah. Ni 2 hari diam di Tanah Bumbu nih. 2 hari ini bisa sudah dapat duit 100 juta. Kawa maulah rumah syuting di Tanah Bumbu nih. Napanya nukar rumah 100 juta sini kan. Tanah Bumbu syuting bisi rumah. Di Banjar sebuting bisi rumah. Di Kalteng sebuting bisi rumah. Di Kaltim sebuting. Jadi mun babini maandaki wara lagi ah. Kan kaya itu. Aduh, ja ulun parah sama sekali nah tukang bawa habar nih. 50 juta jar. Takurihing ja pang ulun mendangar pian. Cuman setega itukah menyambati tuan guru? Nang kenyataannya kadada diulah-olah. Bayangkan pian. Itu habar nang di Kalua. Nang dalam bulan-bulan Rajab ini, bulan Rajab yang lalu itu, sebulan apa yang hanyar berlalu, itu khabarnya beturun, budgetnya beturun. Guru Yanur sekali ceramah 20 juta. Beturun budgetnya sedikit. Wahini tamurah sudah ja, kawa aja kita anu sudah jar. Nah, halam 50 jar, wahini 20, uma ja hati. Adakah urang maundang ulun bari 20 juta, adakah? Kecuali di Palajau nih ha. Gaya aja. Kenyataannya kadada pian, kadada. Ini cuman urang nang handak maulah-ulah berita hoax, berita buruk supaya ngaran sidin miring di mata masyarakat. Nang mana nang percaya ada, nang kada percaya banyak jua. Bah lih jar, 20 juta lih sakali caramah jar, uma lah jar. Beh, kada kisah pian urang manyambati itu. Cuman kurihing aja pang, kurihing aja. Dan kita alhamdulillah dapat perlindungan sudah, artinya dari pihak kepolisian. Kepolisian artinya mau dari Polsek maupun Polres itu sudah artinya memberikan jaminan lah bahasanya. Artinya kalau ada yang macam-macam guru sama pian, kami siap berada di garda terdepan untuk melindungi pian. Jadi jangan macam-macam pian. Pina model-model habar bin habar ulun tuntut. Ada cuman ya itu daripada aja pang, inggih. Ulun terima kasih lawan pihak kepolisian, artinya memperhatikan dakwah kita kaya itu nah, memperhatikan. Macam-macam difitnah pian. Dalam hahanyaran ngini nah, beberapa hari yang lalu ada jua nang mangaku jadi ading Guru Yanur. Ngaku jadi ading Guru Yanur handak mangawini binian supaya lakas terjadi, bapadah ading ulun. Geger jua, bujur lah guru jar pian ada bisi ading lalakian, jar ulun kami badua baading ja, ulun lawan ading ulun nang bibini. Datang di mana bisi ading lakian? Kadada. Jar bini ulun laku ading angkat pian, ha ulun itihi muhanya lain, dada bisi ading angkat nang kaitu muha. Nah, ada jua nang mangaku jadi bila bapadah ading Guru Yanur rupanya tapayu wahini. Bahari ading Basit nang payu kan. Nah, wahini ading Guru Yanur nang payu pulang. Hayu haja jua kan dalam beberapa hari ini. Hanyar siang tadi pulang dihabarakan ulun babini tiga. Bujuran to, tu bini ulun abut. Urang ma-WA, bujur kah Jaka jar. Laki pian tu babini tiga, astagfirullah jar bini ulun. Sampai bini ulun mane, oh abah mo. Bujur kah kada kah pian tu babini lain pada ulun ni ada. Di mana-mana aja ulun ada, munnya ada nah suruh biniannya nalipon. Padahkan di mana rumahnya, di mana, di mana, mana urangnya. Han, tiga jar. Kayapa? Kan dipadahkan urang babini tiga, uma ulun mangalangkang tatawa sorangan siang tadi di Hotel Ebony itu. Ya pas barabah di hotel datang WA-nya. Guru Yanur babini tiga jar. Ya sampai ulun ulah status to. Alhamdulillah dipadahakan urang babini tiga. Han. Nyamannya leh maulah habar bin habar. Habar bin habar tuh ya kaya itu tuh. Makanya pian jangan percaya bu ai. Ulun hanyar seikung bisi bini. Inggih, hanyar seikung ulun bisi bini kaya itu nah. Jadi pian jangan percaya pada ulun babini tiga. Han, kaya itu nah. Habar bulah tu ngarannya fitnah yang dikeluarkan daripada lidah tersebut. Walhasil, kehidupan kita di dunia ini, Pak ai, Bu ai, tidak akan pernah sunyi daripada orang-orang yang dengki. Apapun keadaan kita, kaya apa haja, di mana haja, pasti ada orang nang dengki lawan kita. Mau orang itu baik, kaya apapun, pasti ada nang kada katuju. Pasti ada nang dengki. Itu sudah lumrah nang kaya itu. Itu sudah rumus dunia nang kaya itu tuh. Urusan apapun ada haja nang mendengki. Nah, makanya kita kan dilajari Rasulullah, dilajari malaikat Jibril, waktu malam Isra Mi'raj sebelum Nabi menghadap Allah, dada Nabi dibedah, hati Nabi dibersihkan. Apa pelajarannya? Nabi itu hati sudah barasih supaya tambah barasih. Nang iyanya banar kita jadi umat membersihi hati. Terutama dari penyakit dengki. Dengki itu biasanya satu profesi, satu apa, satu pekerjaan. Ini biasanya lakas anu dengki itu muncul bila satu pekerjaan. Pejabat sama pada pejabat, ulama sama pada ulama, petani sama pada petani, pedagang sama pada pedagang, pengusaha sama pada pengusaha, yang sedang mencinta sama pada yang sedang mencinta, itu bisa saling mendengki. Seikung mahandaki biniannya, seikung mahandaki biniannya jua. Tu taparabut. Tu bisa tu saling mendengki. Nah, maulah habar bin habar supaya biniannya kada katuju. Bisa. Ingat aja kalo pian film Rhoma Irama Melodi Cinta tuh. Rhoma Irama handak lawan Rika Rahim. Sakalinya napa? Herman mahandaki Rika Rahim jua. Taparabut. Tapi Rika Rahimnya handak lawan Rhoma, kayapa? Tapi jar Herman kada kawa. Aku tetap berjuang mendapatkan Rika. Tapi perjuangannya Herman menghalalkan segala macam cara. Herman utuslah Bonang. Si Bonang ni jadi bengkel resmi mobil Rhoma Irama. Bawa tolak konser. Bulik konser, rem mobil Rhoma Irama dicabutnya, diulahnya blong. Rhoma Irama di dalam mobil nginto. Baya sampai ka tikungan, jurang di higa, jajak rem kada kawa lagi. Tagugur mobil Rhoma Irama nih, tagulung, meledak. Apa ada habarnya, padahkan Rhoma Irama mati ai. Mati jar Rhoma Irama, meninggal, geger, Raja Dangdut meninggal. Geger dah orang, wah Herman bahagia, artinya aku pacang mangawini Rika. Han, Herman saking dengkinya lawan Rhoma. Tapi alhamdulillah lah, Rhoma Iramanya selamat. Rhoma Irama sebelum mobil meledak sawat bakunyung, sawat kaluar bakakat, bakayuhut, tulak ka pinggir banyu, diselamatkan oleh Haji Alwi dan Bu Diah. Sampai di haragu di kampung. Bubungulan sawat Rhoma Irama tu hilang akal. Sawat sidin hilang akal. Untung Bu Diah maingatakan. Sambil Rhoma Irama maunjun, Bu Diah sambil benyanyi, "Hai orang asing," jar Bu Diah. Siapakah siapa namamu? Pas muha Bu Diah baubah jadi muha Rika. Ya, aku ingin pulang, jar Rhoma. Aku akan pulang ke Jakarta sekarang juga. Tidak, Rhoma, jar Bu Diah. Tidak, Bu Diah. Aku banyak memiliki tugas di kota sana. Aku harus pulang sekarang juga. Terima kasih atas kebaikan kalian semua. Aku pulang. Nangis Bu Diah. Nah, haharapan Bu Diah nang pacang jadi bini Rhoma. Pas bulik orang ka banua, ka kampung, ka apa, ka kota, bulik baasa. Nalipun nih, nalipun Rika Rahim nih. Pada artinya madahkan bulik. Aku tidak percaya, jar Rika Rahim. Rhoma sudah meninggal dunia. Aku tidak percaya. Tidak, Rika. Aku adalah Rhoma. Buktikan kalau kamu Rhoma yang sebenarnya. Apa yang kamu mau dariku, Rika? Tolong ingatkan aku kepada kenangan-kenangan kita di masa yang lalu. Apa ada benyanyi sidin? Yang jar Rhoma Irama. Ini aku kekasihmu yang dahulu. Imbah banyanyi kaya itu, apa ada Rika lagi nah terbayang-bayang masa-masa bersama Rhoma. Aku percaya kamu adalah Rhoma yang asli. Iya, Rika. Besok aku akan datang. Esok nikah Rika Rahim. Jar abahnya, kunikahkan anakku Rika Rahim dengan saudara Rhoma, jar biniannya. Apa deh Herman takajut, lihat Rhoma datang di belakang. Bungulnya jar Herman kada mati-mati lagi stambuknya deh. Han, kaya itu tuh kisahnya. Kalahian ai lagi. Nah, Rhoma Irama harat kuntau kan. Kada kawa dikalahakan pian Rhoma Irama. Manang Rhoma Irama bakalahi, polisi datang. Langsung ai tangkap urang Herman lawan Bonang tuh. Cuma Bonang kawa lapas, Herman kada kawa melarikan diri. Ya kaina nainya balas dendam tuh, Rhoma Irama sampai baanak, anaknya diculik. Itu kisahnya bersambung ke Badai di Awal Bahagia. Itu sambungan Melodi Cinta. Udah, mauk. Tuh manakib Rhoma Irama ngarannya. Lain Isra Mi'raj gitu, lain. Itu contoh orang dengki, contoh orang dengki. Handak tapi menghalalkan segala macam cara. Jangan, jangan nang kaya itu. Cobalah hidup tuh terima nikmat yang Allah beri itu, terima apa adanya. Yang ada disyukuri, yang kadada jangan dicarii. Nyaman tuh pian hidup kaya itu. Ini kaya apa hidup handak bahagia, or maningadah urang haja. Urang haja diitihi. Nyamannya lah jar urang subalah tu batutukar mobil, batukar kendaraan, batukar rumah, batukar amas. Nasib urang tauntung pada saurang, napa gerang? Itu ja abut mikirakan. Nah, rancak kapanasan tu binian pang rajin. Panas bangat. Malihat urang nukar sepeda motor aja sidin. Garing 2 hari maarit. Ya. Malihat urang nukar motor, langsung stroke. Dangar urang nukar helikopter, mati sidin langsung. Baapa hidup kaya itu mikirakan urang, ha? Bubungulan pian. Hakon batingadahan ka atas kaya itu, maitihi urang. Coba hidup tu kujur aja nah, memandang ke depan. Itihi kehidupan sorang kaya apa, kaya itu mestinya. Nah, lah, jangan talalu mikirakan orang. Hidup tu jalani ampun saurang haja. Jangan talalu mikirakan orang kaya itu nah. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi waktu Nabi Isra Mi'raj melihat yang demikian, perumpamaan umat sidin ada di antaranya nang pandir pambarangan, pandir kada bajaga. Akibat dari itu ia menyesal. Tapi penyesalan itu kadada guna karena sudah terjadi. Nah, maka dari itu kita berhati-hati dalam berbicara. Hati-hati banget pian dalam bapandir. Hati-hati, bujur-bujur hati-hati. Makanya orang wali itu kan di antara cirinya qillatul kalam, sedikit berbicara. Orang wali itu kada tapi banyak pandir. Hati Abah Guru Sakumpul tuh, gawian sidin lebih banyak marumah, lebih banyak di rumah. Sampai jadwalnya majelis hanyar turun, lebih banyak di rumah beliau. Lebih selamat kita khalwat. Almarhum Kai, almarhum Guru Cantung, Guru Dahlan, itu beliau selagi hidupnya senang menyendiri. Bahkan kan beliau diamnya di atas gunung. Hobi diamnya tuh di atas gunung, menjauh daripada orang banyak. Lebih selamat kaya itu pian. Apalagi nah zaman wayah ini, jakanya pian hakun mahalwat kaya sidin tuh untung banar. Daerah pian nih banyak gunung-gunung nah, mahalwat ke sebelah Gunung Kapur situ selamat tam. Nah, diam di belakang Gunung Kapur situ, ulah rumah. Siapa ada lagi nang melihat? Bila habis lauk turun sakali saminggu hari Jumahat ka banua, batutukar bawa ke sana, diam lagi di sana, ba-HP kada, ba-TV kada, baamalan aja, nyaman kaya itu pian. Ulun jaka ada nang hakun maongkosi, ayo ai. Artinya bini ulun dijamin, anak ulun dijamin, nah ulun ka Padang Tagah aja lagi badiam. Biar badiam di padang sarang hantu kada papa. Mangawani bubuhan hantu kan. Badiam di paparak alam gaib situ. Nyaman, damai pikiran. Kada ada nang hiruk pikuk memecah telinga tu kadada. Nah, di sana santai kaya itu. Biar kita menikmati hidup tu nah luar biasa. Kadada lagi pengaruh nang urusan duniawi itu kadada. Nyaman banget biar mau ada nang kaya itu. Tapi kadada pang leh, ngalih kaya itu. Tapi mun pian hakun hidup nang kaya itu, sebujurnya Allah Ta'ala pacang menyerahkan dunia kepada pian. Lihati Siti Maryam. Siti Maryam mamanya Nabi Isa tu kan kada bagawi. Diam baamal ibadat. Bila sidin kalaparan, makanan turun dari talam, dari langit. Satu talam turun dari langit. Begitulah orang-orang yang biasanya khalwat. Badiam sidin di atas gunung, urang nang manuntii. Badiam di atas gunung, urang nang manuntii, kaya itu nah. Urang nang manuntii. Urang nang manyarah mancarii sidin. Manalah sidin, manalah sidin, diantari urang dunia. Padahal sidin kadada handak mencari dunia, tapi dunia menyerah. Itu memang janji Allah sudah nang kaya itu. Nah, jadi mun pian hakun, ayo ai. Lapasi barataan nah, dagangan lapas, pahumaan lapas. Barataan lapas, diam lagi pian di atas gunung. Insya Allah ada ja urang maatari. Hanyar am 3 hari amuk dah. Dada nang datang balum jar. Nah, maharap ngarannya. Mun maharap tu kada pacang nah. Udah. Kembali ke pembahasan. Kemudian lagi yang dilihat oleh baginda Nabi saat malam Isra Mi'raj tersebut, Nabi masuk ke dalam sorga, melihat tulisan di dalam sorga, "As-sadaqatu bi asyri amsaliha wal qardu bi samaniyata asyar." Sedekah itu pahalanya 10, mahutangi urang pahalanya 18. Maka ni kabar gembira bagi pian-pian nang katuju mahutangi urang. Bu ibu nang pangariditan barang, ni habar gembira gasan pian. Rajin-rajinlah mangariditkan lagi, karena pahalanya gonol, bu ibu ai. Nang sugih-sugih, nang katuju mahutangi urang, kabar gembira. Tapi ingat, mahutanginya nang lillahi ta'ala. Bukan mahutangi urang maambil untung. Karena kata Nabi, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Setiap utang piutang yang di dalamnya terdapat pengambilan manfaat, maka itu dinamakan riba. Contoh, maambil manfaat, mahutangi urang sajuta, bayarnya harus 1.200.000. 200-nya itu riba. Atau mahutangi urang tapi plus pijat. Ikam jar, bila aku mahutangi sejuta ni, uruti dahulu awakku. Maurutinya tu riba. Paham? Ataupun kadada napa-napa, cuma bari isyarat. Nah, aku mahutangi ikam sejuta, paham-pahamlah lawan aku. Paham-pahamlah tu riba jua. Ikam nah, aku mahutangi ikam lah. Digegenang kawannya nah, kijip-kijip mata, kijip-kijip mata nang kaya ini. Itu pun haram sudah. Nah, makanya mun handak mahutangi urang nang lillahi ta'ala. Nih masyarakat kita wayah ini nih katuju behutang. Kada memikirkan bayarnya kaya apa. Bu, pian handak kada amalan supaya jangan tahutang? Supaya lunas hutang, supaya kada tahutang, handak kada? Handak kada? Apa amalannya? Jangan behutang. Itu amalannya. Jangan behutang. Itu ja amalannya. Kada kawa guru ai ja kada behutang. Kalaupun pian harus behutang jua, niat pertama, aku handak bayar. Behutang niat handak bayar, insya Allah dipermudah untuk bayar. Nang kedua, pian amalakan doa maghrib sakali, subuh sakali. Allahumma inna na'udzubika. Apa sambungannya? Minal khubusi. Entu kah? Wal khabais. Tuh, nah masuk WC. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhul, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Itu doanya dibaca subuh lawan maghrib. Sekali-sekali ja, insya Allah kada talilit hutang. Atau pian maamalkan doanya Imam Haddad, "Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah, wa rahimahuma, nas'aluka rahmatan tughnina biha ar rahmati man siwak." Satu kali. Lalu disambung, "Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak." Tiga kali. Insya Allah, pian kada talilit hutang. Bilanya pian tahutang, lakas lunas. Hapal, Ba? Ada harapan. Ini otak-otak kita nih banyak nang RAM penuh. Apa, memori penuh. Bayar arisan lah, bayar kreditan, bayar wifi, PDAM, listrik, macam-macam. Mauk kada kawa bahapal lagi. Itu pang nang tuha-tuha ni sudah. Jadi mun kawa hidup tu jangan bahutang. Mun kawa. Mun kada kawa jua pang, ayu ai bahutang, tapi niat harus bayar. Kaya itu insya Allah kawa bayar. Kada nyanyamanan, Bu ai, urang bisi hutang tu kada nyanyamanan. Ujar Sayyiduna Luqman Hakim, namanya lu hutang itu dhullun nahar wa hammul lail, hammul lail wa dhullun nahar. Duka cita di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Itu orang nang, nasib orang tahutang. Siang terhina, malam jadi pikiran. Nyaman lah? Kada nyaman. Lebih nyaman hidup kada behutang. Lebih selamat, lebih nyaman. Kada nyamanan leh orang hidup gali lubang tutup lubang. Kada nyaman. Tabuk, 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 tabuk luang, jar Rhoma Irama. Ada lah lagunya Tabuk Luang. Ya, gali lubang, tabuk luang ngarannya. Gali, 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 gali lubang. Ya, gali, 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 gali lubang. Lubang digali, menggali lubang untuk menutup lubang. Tertutup sudah lubang yang lama, lubang baru terbuka. Gali lubang, tutup lubang. Pinjam uang, bayar hutang. Tutupi sebuting, tabuka pulang sini. Tutupi sini, tabuka pulang sana. Itu. Naudzubillahi min dzalik. Kada nyaman pian. Nyaman hidup tu dasar kadada tahutang. Walau makan sederhana, ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Iya, aja sudah. Itu orang kaya kaya itu. Makan sederhana. Kalijo aja hari-hari. Baju sederhana, sisisa aja. Mun tetawa. Nang tahu di harga tuh. Serba sederhana, awak sehat, kada ada bapanyakit, hutang kada ada bisi. Itu ngarannya orang kaya. Biar rumah potongan orang sugih, mobil mewah-mewah, tapi hutang satuyuk, miskin. Pahamlah? Hei, ini nang rancak behutang binian neh. Ada saminggu ampat kali tukang keriditan datang ka rumah. Karidit karudung, karidit baju, karidit kosmetik, karidit macam-macam alat rumah. Han, laki uyuh begawi, awak behutang haja di rumah. Urang dipipikirakan sambil bibinian ai. Jangan talalu behutang tarus pian. Sian kami lalakian nang mancariakan duitnya, tahulah. Han, dimarasi pang laki tu. Kada maras kah pian lawan kami? Kami becari tahu kah? Han, lapahnya ancariakan pian duit. Turun hayam, naik hayam. Uyuh, cariakan pian duit. Eh, pian sakalinya behutang haja gawian. Han, napa kaito jadi bini? Hei. Jangan lagi behutang lah. Macam-macam hutangan bibinian deh. Sampai nang paling halus banda ya behutang jua. La ilaha illallah, binian, binian. Jangan behutang bulah, kasian laki, Bu ai. Kena laki kada kawa membayariakan kayapa? Hin, jangan kanapsuan pian. Sabida motor ada pulang nang hanyar, jual lagi nang ada, ganti lagi nang hanyar. Laki membayari, kada minik lah. Minik laki per bulan membayari. Makanya nyaman hidup tu kada behutang. Bila handak nukar kontan, itu paling nyaman dah. Berdoa ai supaya hidup cukup. Itu nah, minta cukup lawan Allah Ta'ala. Biar kada duit banyak, yang penting cukup. Handak nukar motor, ada duitnya. Handak naik haji, ada duitnya. Handak babini lagi, ada duitnya. Handak apa-apa, ada duitnya. Kan kaya itu tuh nyaman, cukup ngarannya. Mun baduit banyak, kena talalu hara pulang. Nah, jadi duitnya bila handak ada. Nah, itu nyaman kaya itu tuh. Mudahan teh, nang mana nang tahutang di sini, nah hadir nih, mudahan lakas lunas. Nang mana nang paling nyaring amin ta? Mencurigakan nih. Serba salah guru nih, jadi aminakan salah, kada diaminakan salah. Ih, kada kawa ai. Jangan lagi bulah behutang-hutang bulah, jangan lagi, kasian nih buai laki pian. Lalakian mintu jua, jangan jua behutang. Jangan, jangan, jangan dimahirakan behutang tuh jadi amalan, jangan, kasihan, jangan. Pian jadi bini itu di rumah gawi ja apa nang ada. Nang mana nang kawa dipalar, palar. Jangan patihna behutang. Malihat urang bamakan-makan pina nyaman-nyaman, pian ulah bahan-bahan nang ada tu divariasi supaya menimbulkan kenyamanan. Itulah biar hari-hari paribahasa hintalo, tapi hintalo tu divariasi. Ulun bahari pamakan anu kada tapi bisa pang nang kaya urang-urang mewah-mewah di pondok bahari. Seadanya ja ulun makan bahari tu. Hintalu ja hari-hari. Tapi hintalunya ampun ulun bervariasi. Hari ini hintalu mata hadangan, mata sape. Esok hintalu bedadar, beoyah. Esoknya hintalu pakai pucuk waluh. Sama pada hintalu tapi diadon pakai pucuk waluh. Esoknya hintalu becampur mie. Esoknya hintalu becampur niur. Hintalu ja tapi prosesnya dimacam-macami. Jadi kita kada dulak makan to. Biar hintalu tapi dirobah. Kaitu. Supaya menghindari kita hidup jangan tahutang. Dikasihani pian laki nang becari itu. Disayangi laki nang becari itu. Jangan jadi bibinian pamamaian lah. Hei, nyatakan. Lagi Ramadan, jangan handak bamamai-mamai pian batal pahala puasa. Mahir pang bibinian ni mentang-mentang muntung banyak handak bamamai ja gawian. Laki jadi mamai hari-hari. Nyaman lah pian dimamai tu? Kada nyaman tahu lah. Bamamai tarus gawian. Hanyar laki datang dimamai dah. Balum laki naik ka rumah dimamai dah. Aku jarnya laki lebih nyaman di luar rumah daripada di dalam rumah. Ya nah laki itu kada katuju naik rumah tu. Turun jam 7, bulik jam 7. Jam 7 malam turun, jam 7 subuh hanyar datang. Di mana laki badiam? Warung jablay. Karena si jablay bisa maulah nyaman. Di rumah maka baamuk tarus. Salah siapa ya? Nih, jangan nyalahkan urang. Kena lu abut teh laki kada datang, abut datang wadah tuan guru. Guru, guru, lakiku tu guru eh. Lakiku tu, lakiku tu, lakiku tu. Kaini kaini orangnya, kada datang-datang lagi guru eh ka rumah, kaya apa nah kini, menangis. Jar guru, ikam kaya apa garang lawan laki? Ulun mamai pang jar tiap hari. Nah, jar guru, wajar laki mau kadada di rumah. Mau hari-hari dimamai. Aku gin jar sidin mun talalu dimamai, ku lari pada rumah nih. Nah, bah jar jua mentang-mentang sama pada lakian lu kaitu ai jar. Jangan pang kaya kaitu, jangan nah, kasihan laki lah. Sampai ja ulun laki tu curhat ke semesta alam. Mobilnya batulisan bulik disariki kada bulik dicarii. Katahuan pada bini karaeng. Nyai Rungging itu. Sian, sian laki kaitu lah. Nasib, nasib. Bisi bini nang panyarikan. Tapi bagus pang lalakian ai pian bisi bini panyarikan. Untuk mengangkat derajat pian di hadapan Allah. Berapa banyak orang jadi wali di akhir zaman lantaran bisi bini panyarikan. Nah, ulun buliki sakali lagi. Berapa banyak orang jadi wali di akhir zaman lantaran bisi bini panyarikan. Jadi kepada laki-laki nang bisi bini panyarikan disyukuri. Karena ini anugerah dari Allah. Bisa maulah pian jadi wali. Tapi bagi ibu-ibu hati-hati. Amun bisi laki rancak dimamai, itu biasanya menjadi faktor laki pian baumur handap. Kenapa wayah ini banyak lalakian mati tadahulu pada binian? Karena lalaki rancak dimamai bini. Jadi pian nang mana lakinya handak lakas mati, mohon dimamai setiap hari. Hakon lah pian manggawi nang kaitu? Hungang ngarannya. Bungol ngarannya ngintu. Laki jangan talalu dimamai lah, kasihan laki, kasihan. Dilayani buai laki tu bujur-bujur lah, nyatakan dilayani bujur-bujur. Tugas pian tu melayani laki. Tugas pian memahami laki. bukan minta dipahami. Paham, Bu? Tugas pian tu mamahami, bukan dipahami. Wah, guru ai jar, ngintu mauntungkan lalakian ngintu. Ai dasar bujur lalakian tu taistimewa kaya apa? Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Lalakian inilah nang di atas daripada binian. Kaya itulah, laki di atas bini. Jangan tapaling. Jadi binian di akhir zaman ni banyak nang wani lawan laki. Hanyar laki datang pada bagawi, dah babirangkang tu. Toh. Pak, jarnya laki, maka istirahat di tempat di hadapan lawang. Setoran. Setoran. Sebelum masuk rumah, bayar setoran dulu. Paksanya laki maunjuk duit, nah, jarnya laki. Urang lalakian ai duit tu jangan diunjuk ka bini barataan. Harus ada pian manyimpani duit. Ini jadi lalaki duit barataan unjuk ka bini. Bah, kaya apa pian handak nukar ruko? Nah, urang duit tu sapalih ada di kantong. Itu urang. Ni duit barataan taka bibinian. Karancakan. Kada barataan lah. Karancakan bila duit tu taka bini, ngalih kaluarnya. Bujur lah. Ngalih kaluarannya, apalagi bininya pamalar. Dapat taha pian. Pokoknya sakali masuk 100 kali minta kaluarakan belum tentu kawa kaluar. Pamalar bangat bisi bini. Naudzubillah min dzalik. Ih, naudzubillah. Ih. Bisi bini pamalar itu. Bahayanya pian bisi bini pamalar ni, jangankan apa namanya lawan laki dipalarakannya, kena bila laki handak maambil membarii kuitannya tu bisa sarikinya tu. Pamalar lawan mintuha, kada mau lalu duit tu kaluar, laki handak mambarii mama abahnya disarikinya. Banyak binian wahini nang kaya itu. Kada usah jar mambari mama abah. Mama abah tu bisa bacari sorang. Dusah kita mambari, kita banyak kebutuhan. Kita banyak kebutuhan itu dan ini. Kada am jarnya laki butuh sauting eh. Kada nang babanyak-banyak. Kada ada banyak kebutuhan kita jarnya laki. Kada aja. Kita ni masih banyak perlu itu dan ini. Kada usah bari mama abah. Akhirnya mama abah terlantar. Listrik beberapa bulan tatunggak. PDAM tatunggak. Ayo, kaya apa nang kaya itu? Makanya jadi anak paham-paham. Jangan sampai jadi laki kalah lawan bini. Handak bari kuitan, bari, ranai. Kada usah nang macam-macam. Apalagi minta izin lawan bini, kada ada bacaannya laki minta izin bari duit lawan bini, dada. Bari ranai, bini kah napa iyanya? Neh, banyak wahini nusia nang kaya itu. Dahan tasinggung. Banyak nang kaya itu, tahulah. Laki nang bacarinya, nang jadi bendaharanya, kaluar kada mau lagi. Sampai mambarii kuitan laki kada mau, kada mau. Kababangatan. Eh, bibinian, ketahuilah baik-baik. Kami kaum laki-laki dari lahir sampai kami mati, ini hak mutlak ampun mama abah kami. Bukan ampun pian. Pian datang tadudi. Pian datang tadudi jadi bini tu. Beda dengan pian. Kalau pian dari lahir sampai pian dikawini orang, itu ampun mama abah pian. Tatkala ada lakian mangawini, itu hanyar jadi ampun laki pian. Itu kisahnya. Makanya kunci sorga bini ada di tangan laki. Kunci sorga laki ada di tangan mama abahnya. Pian harus paham titiannya itu. Jangan sampai pian, laki pian katulahan lawan mama abahnya gara-gara pian. 85% penelitian menyebutkan orang tua tidak mau tinggal bersama anaknya yang laki-laki ketika sudah menikah. Kenapa? Karena orang tua merasa diabaikan, sedangkan bininya dijadikan raja dalam rumah. 85% pula laki-laki imbah kawin wani lawan kuitan gara-gara malawanakan bini. Jadi hati-hati. Ayo. Hati-hati. Banyak lakian nang wani lawan mama abahnya imbah kawin tu wani banar. Lagi bujang biasa. Bagus lawan mama abah. Eh, sudah kawin wani sakalinya. Gara-gara siapa? Mengompori bini. Apalagi tapalaki, tapabini urang nang salahah. Kada nang solehah tuh, nang salahah. Sampai beucap kaya ini nah, binian misalnya. Pian pilih antara dua. Milih ulun apa milih mama pian? Ini binian kada baik sama sekali ini. Milih ulun apa milih mama pian? Bila pian milih mama pian, jangan guring lawan ulun. Bila handak guring lawan ulun, tinggalkan mama pian. Jadi lalakian akhirnya apa? Jadi buah simalakama. Milih mama bini amuk, milih bini katulahan lawan mama. Ayo lalakian, pian milih mana mun kejadian kaya itu? Bini apa mama? Bini apa mama? Bini apa mama? Napanya aja? Milih bini apa mama? Ah, bagus. Di sini. Faktanya belum tahu. Apakah pian takutan lawan bini pian ataukah kaya apa? Wallahu a'lam bissawab. Tapi mestinya pian wajib milih mama pian. Masalah bini gampang. Kuitan kada kawa dicari, bini kawa dicari. Kuitan kawa lah dicari lah. Ada lah orang bejual kuitan di pasar? Deda. Tapi mun bini sarak lawan bini, kawa kada bebini baasa? Kawa, biar handak tiga ampat kawa. Nah, mun kuitan hilang, kamana cari? Kada kawa. Nah, makanya jadi laki-laki harus tegas. Jadi bibinian harus paham. Dukung laki Anda untuk berbakti kepada mama abahnya. Kaya itu jadi bibini. Jangan malah jadi bini mahalangi laki bebakti lawan kuitan. Tu bini nang kada baik. Naudzubillahi min dzalik lah. Mudahan pasangan kita soleh-solehah barataan. Hen, banyak kada, Bu, menemui nang kaya ini di akhir zaman? Banyak kada? Suah kada tatamu? Yo, hen, kada wani jawab. Tahu ai, pada banyak di kampung nang kaya itu. Makanya sudah kami survei, 85% lalakian itu imbah kawin wani lawan kuitan. Itu sudah disurvei dah. Di mana-mana rata-rata nang kaya itu. Karena inya menomorsatukan bininya dibanding mama abahnya. Iyo. Naudzubillahi min dzalik. Baik-baiklah, boy. Jadi bini itu baik-baiklah, baik-baik, laki disambut, laki disayangi, laki dihargai. Jangan sing hutang-hutang, lapah laki bayari. Nah, itu tadi. Jadi Nabi melihat di malam Isra Mi'raj, sedekah pahalanya 10, mahutangi urang pahalanya 18. Tapi mun kita kawa mahutangi bagus, mun kada kawa mahutangi pang, barii haja gin. Mun ada urang parlu tu. Ulun biasanya kalau ada nang handak bahutang, ulun lihati muhanya. Bila muha pambayaran, ulun hutangi. Bila muha kada pambayaran, parai. Kada handak mahutangi. Nah, jar ulun barii haja gin. Muha kada pacang bayar jua ngini. Katahuan ai, inya handak bahutang tu manis pandir, manis pada gula. Tapi bila sudah ditagih, maasahkan parang panjang. Banyak urang nang kaya itu. Itu nang kaya nang jar lagu Acil Evie Tamala tu ya, nang kaya itu tu. Sorga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan. Itu tuh persis kaya itu. Menjanjikan sorga tapi dibarii neraka. Nah, itu tuh. Tingginya janjimu padaku mengalahkan langit yang biru. Tinggi bejanji, kena ulun bayar seminggu ja bayar. Manis muha. Ada nang bejanji bayar arba. Pian jangan hakon, bila ada nang behutang bayar arba, jangan hakon mehutangi. Bayar tu bayar duit, jangan bayar arba. Ada jua nang behutang, kena ja ulun bayar bila bulan dua. Bulan tu seumuran sebigi. Kada ada dua biji. Hati-hati pian kata-kata nang kaya itu tu. Hen, manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Manis pandir, madu ja kalah. Tapi baya sudah ditagih, noh, buakan parang panjang. Banyak nang kaya kaitu pian. Nah, makanya mun kawa nang muha-muha kada pambayaran tu barii haja gin. Kada usah dihutangi. Kasian pian, kasian pian. Lawan kasian inya, inya nang kada kawa mambayari tu di akhirat tertunda inya masuk surga. Kan orang ada hutang tu biar mati syahid, kaina masuk surga. Karena inya terhalang oleh hutang. Apalagi mati sakit. Mati sakit, tahutang ha pulang. Bah, dua kali sakit ngarannya. Bah, tadadar, tagulung. Wadai dua kali sakit, tergulung. Nah, makanya hati-hati banar lah. Jadi bagi kita-kita nang kawa mahutangi urang, bagus. Nang mana nang kada kawa, barii haja sidin. Nang mana nang bahutang, niatakan supaya capat bayar. Insya Allah pian lakas diberi Tuhan kemudahan di dalam membayari hutang tersebut. Nah, itulah di antara uraian hikmah perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi intinya yang ulun sampaikan pada malam hari ini, satu, jaga lidah kita, jangan sampai bapandir pambarangan. Dua, jaga kehidupan kita nih, jangan sampai katuju bahutang. Jangan sampai, kalau nya terlilit hutang jua, niat lakasi untuk membayarinya. Baamalan sambil minta doakan lawan ulama-ulama, lawan orang-orang soleh, mudahan hutang itu lakas lunas. Itu ai lagi sudah. Itulah kesimpulan yang dapat ulun sampaikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaatnya. Bagi pian-pian yang ingin memiliki koleksi foto pribadi ulun, itu ada stand dibuka, stand jar, lapak dibuka, ada meja di depan masjid. Itu ada koleksi foto pribadi ulun resmi cetakan majelis kami yang mendapat restu dari ulun. Hadiahnya 10.000 satu foto, ambil satu bayar 100.000 lebih bagus. Duitnya digunakan untuk operasional dakwah kami. Operasional dakwah kami, jadi di sana judulnya Berbelanja Sambil Beramal. Itu resmi cetakannya dari kami dan mendapatkan restu dari ulun pribadi. Di depan situ ada. Dan yang menunggui itu semuanya bujang, pian. Jadi kalau ada yang berminat ingin mengambil menantu, dipersilahkan dicek di depan tuh. Ada yang ahli jadi imam, ada yang panyairan maulid, ada yang ahli nyatok tarbang. Nah, itu ada tukang tunggui foto tuh di situ. Tiga serangkai di situ. Pian cek aja, kalau perlu minta nomor WA-nya sekalian. Siapa tahu berminat takawin lawan orang Batulicin kan, lawan orang Pelajau nih. Nah, hingga sini nang dapat ulun sampaikan, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kabul segala hajat, diampuni segala dosa, selamat berataan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian, kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah ulun datang ke Palajau lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, tapi kalau ada kamar mandi di rumah, mandi di rumah aja. Karena kajauhan sumur di ladang. Inggih, kalau burung irian, burung cindrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cindrawasih, burung belibis, burung perkutut, burung merpati, burung dara, ya itulah nama-nama burung gitu. Inggih. Anak singa gugur ka jurang, mati. Inggih. Inya imbah gugur ka jurang jadi mati ai dah. Kada ada lagi kisahnya. Inggih. Inilah nang dapat ulun sampaiakan, minta ridho, minta halal. Kalau ada salah mohon dimaafkan, kalau ada kebenaran itu datangnya dari Allah Ta'ala. Minta ridho, minta halal lawan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.